burju hita do hita hido iya hido buat baru dokumentasina horas pesta wisata leluhur ketiga Nuang di pasar tamu petaka bendera pataka kamera video Tuhami asa pasar nami musek Tuhamu tulang nami so simbol harajaon di Siraja Tapun hamudo tulang nami pasahatun harajaoni dan hami sesama hami pasahatun harajaoni lunga tutu upasat tami tuhamuna pataka doh bendera pasahat tamuma muse tu ketua umum di Siraja Tambun periode 2020-2024 moliate mah upasat tami tuhamu tulang horas janagali mau lihat emak jadi amang buru didok rohanami nian asauli asa denggan ulau non ba mulak mojo hamu tempak muna bunsi asa ibit tekamen no bedang nami lau pasahaton pataka narau pasahaton nami tu kedua na terpilih auli tulang maliate pataka jadi itu hamu buru nami buru na burju buru manurung bere bebere nami kembali kamu ma itu boras si bernitodi laospek kamu ma hot di pinggan pasu ido hai dia hamu buru nami buru manurung jadi atar songonom ma ido rohak kutuhita namar hamaranggi sada dohita opung raja nabi marga manurung hamuna tuluma anot di pajolo mangihu manop paniaran manangna diwakili ma anon muse doho ma damang tujulu alain apa sahaton alakon na tuluma heran amar pengawal ma moloi tadok siat julu dus nirohatta nauli na denggan molo sosiat do damang asa hagua gatina hido to praja siap pudan idia hamu amang tampun hamin yang Roma tulang muna marga manurung manang sima duamu nalapasahaton hahotan nih harajaw muna dia bala partikianom asa sisa datangnya kita amang beru dohok tulang muna marga manurung marsada di tangyang marsada di ulaun anggia uli nama muka saha tu nama ngujungi amang beru tang salah didok nina tua-tua idungna manang inongna marsyajar tuanakna ima songot tagading uduti amang boru na burju unang salah mengalian hamianon perpiak ni akka harajam munon songop petaka bendera amang boru paturu amang boru mana dia amang boru nami nama jalo songop tunggal panaluan amang boru dari pasahak mutu tulang muna nadia ma amang boru nami nama jalo songon piso halasan amang boru na burju nadia ma amang boru nami nalaos si bajulun amang boru adong dohatane si tua-tua nama dokon kok si putih tua matong si deak dia namuli ima atong tapareak amang boru na burju patududa amang ma mau nanti matulang tunggal penaluan ini pas atau muna may langsung untuk ketua umum seperti Indonesia gabi amang boru dohot piso alasan ya gabi sekaligus iya ada bendera pas atau menon tu sekjen PBRT Indonesia tu amang Dr. Andus Parsaulian Tapuna gabi jadi songoni nama adus berohamu amang boru nauli gabi didok rohanami alang uli jala denggan boy mara calon nami godang nami ada amang boru nauli itulah amang panggol pergorsi diari nauli diari naringganon hami raja manurung nadong di luar pertibion jala mangilik matudama
jala asa uli asa bane di bait damang nalau pasahaton tukot harajaon ni amang borunami si raja tabun di partikianon didok rohaku raja ni pagor sinami baima nauli nadik gani iya
amang boru jala pangidon nami siat tulang muna molo kedua iko perbahul-bahul nabolodo amang boru jala ima naboy si pasaton nami siat tulang muna ngayat tu si amang borui maya nguduti aka uduk na asa boy dingkas sude paparan ni amang boru nami si raja tapun